dej mus hlub nawb, lub tsheb Suav no poob nawb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, ntawm no kuv yuav coj peb sawv daws los mus saib txog dej nyab kev uas tsheb dhau tsis tau. Qhov peb tab tom pom tam sim no cov neeg kwv kaus liab pes vog sawv pawg lug ntawm no yog txoj kev tsheb nyob rau ntawm Mees Hub xeev Ub Doos Xais. Txoj kev tsheb uas tsheb ib txwm dhau mus los ntuj los nag tau plaub hnub plaub hmo no, ces dej yeej nyab raws li qhov peb sawv daws tab tom pom tam sim no. Cov niam txiv mab sua uas lawv nyob ze rau ntawm no lawv muaj nkoj ces lawv yeej caij nkoj raws li qhov peb sawv daws tab tom pom tam sim no, muab nkoj los mus ua kev hla rau sab tid rau sab tim no lawm xwb. Qhov peb tab tom pom tam sim no yog nyob rau lub xeev Ub Doos Xais kev mus Mees Hub. Tam sim no yog vas thib 22 lub 7 hli ntuj xyoo 2018, thaum 6 teev mus 40 nas this yuav tsaus ntuj no. Yog li ntawd dej twb nqhuab zog lawm, cov tsheb no lawv kuj tuaj tos tau muaj peb plaub hnub no lawv hla tsis tau mus rau sab Mees Hub li. Yog li ntawd, hnub no vas thib 22 lub 7 hli ntuj xyoo 2018, thaum 6 teev mus 40 nas this yuav tsaus ntuj no cov dej thiaj nqig li qhov peb sawv daws pom no thiaj nyuam qhuav pom txoj kev zem zuag raws li qhov peb pom tam sim no xwb. Yog li ntawd cov tsheb thauj pun los yog thauj xi mas no lawv tab tom hla sab tid los rau sab tim no raws li qhov peb sawv daws pom. Tab sis kuv yuav coj peb sawv daws los saib, muaj ib lub tsheb uas thauj pun ntawm no nws tab tom yuav ntxeev rau sab nram uas qab ke cov dej ntws ntws sab nram no na. Ib tsoom saib sawv daws nej yuav npaj siab saib thiab nej yuav saib hais tias ntuj muaj ntuj nag los yog muaj dej nyab li no, muaj teeb meem los yog muaj kev phom sij ntau yam ntau tsav kawg nkaus rau peb sawv daws tau saib tau pom. Vim yog lub ntuj los nag thiab nyab tej kev uas tsheb khiav mus mus los los thiaj li ua rau tsheb mus tsis tau yooj yim. Yog li ntawd tam sim no cov tsheb no tab tom hla sab tid los mus rau tim no, yuav mus rau tom lub nroog Mees Hub xeev Ub Doos Xais na. Ib tsoom saib sawv daws, peb yuav sawv daws los saib tam sim no cov tsheb thauj pun los yog thauj xi mas no tab tom yuav hla dhau los mus rau sab Mees Hub. Yog li ntawd cov tsheb no yog tsheb Suav, lawv los toov los tab tom npaj yuav hla dhau sab tim no na. Ib tsoom saib sawv daws nej tab tom sam sim saib kuv qhov video tam sim no, nej saib na, lub tsheb peb tab tom pom los tid los yog yuav hla los rau sab tim no, tab sis nws los tsis ncaj txoj kev ne. Nej saib na, tam sim no nws plam rau nram qab ke lawm. Peb yuj, poob hauv dej lawm lauj. Tam sim no na ib tsoom saib sawv daws nej saib na, muaj kev phom sij txaus ntshai kawg nkaus, tsis hais leej twg tsav tsheb mus kev deb los yog tsis hais mus qab teb qaum teb yuav tsum muaj kev xyuam xim. Yog tias muaj dej nyab kev los yog muaj tej qho mus tsis tau yuav tsum tos mus tau yooj yim mam li mus, tsis txhob mus zoo li cov tsheb thauj pun los yog cov tsheb thauj xi mas tab tom uas poob dej tam sim no. Nej saib na, cov uas niam txiv mab sua lawv nyob ze rau ntawm no lawv tab tom caij nkoj tuaj tos rau tus xu fawm uas poob dej ntawm lub tsheb no.